¿No le vas a poner el de este? ¿El que de este qué? ¿El micrófono? Sí, pues ya que lo pongas ahí. Está muy cortito. No, abajito. Ah, le quitaste el peluche, sí. Ahí, ¿no? Sí. Ay, ese peinadito que tengo como de... ¿Qué? Hola, buenas tardes. Sí. ¿Quién es, amor? Es Laura. Laura se... Hola, Laurita. ¿Se escucha bien, amor? ¿Nos avisa si se escucha bien, por favor? Bueno, pues... No hay control de nada. No hay tal vida en el tiempo. No hay ninguna historia. Se puede hablar de las historias, pero nunca sucedieron realmente. Se puede hablar del yo, pero nunca ha sucedido el yo. Esto es todo lo que hay. La ilusión de que hay opciones es la historia que hace la mente de lo que está pasando. Pero no hay historia, nunca ha habido una historia, nunca ha tenido ninguna realidad. Nunca nada ha sucedido. Que se escucha bajito. ¿Se escucha bajito? A ver. Se escucha ¿Todo? bajito, todo se escucha bajito. ¿Se escucha bajito? Ponemos algo aquí para... Es que no, ese no es de... Que el problema es de la proximidad. Ah, no es la proximidad. No. ¿Ahí se escucha bien? ¿Qué dice? Ah. ¿Qué dice? Dice, ahora Florecita. Yo creo que se oye bien. ¿Ahora se escucha mejor? Ok. Bueno, pues es que esto es fascinante, amor, porque en realidad no hay opción para que esto sea diferente. Y no significa que esté pasando algo. Que si del micrófono, que si del volumen, o que si alguien le está hablando a alguien, o que si se trata de algo, el mensaje. Simplemente el mensaje es que no hay opción, no está pasando nada. Esto es demasiado rápido como para que pase algo, demasiado rápido como para que haya alguien sabiendo que esto es. No es posible saber que esto es el milagro, amor. No es posible saber que todo es uno. Es absolutamente imposible saber que no hay dos cosas separadas, que esto es todo lo que hay. No se puede vivir, no se puede experimentar. La mente pretende saber lo que está pasando,
pero solo es una pretensión, solo es una historia. Y es una historia de la cual se puede hablar, pero que nunca sucedió. Nunca nada ha sucedido. Nunca nada sucederá. No está pasando nada, amor. Nadie está naciendo, muriendo, envejeciendo. Nadie se está quedando solo. Son historias. Historias. Que se puede hablar de ellas, pero que realmente no existen. Nunca ha habido una historia que exista. Eso es lo que es maravilloso. Eso es lo que cuando todo eso se pierde, cuando todas las historias se pierden como si fueran algo real, como si fuera algo que alguien tuviera que hacer algo al respecto para que no estén o para que sean mejor. Cuando todo eso simplemente es libre, amor. Todas las sensaciones. El cuerpo no necesita ninguna opinión de la mente. El cuerpo solito hace todo su merengue para que crezca el cabello, las uñas, pulse el corazón, se digiera la grasa, la comida, hace todo lo que increíblemente amor. Es amor. No es algo, simplemente es la misma vida en la ventana, en la cortina, danzando con la brisa, las ramas de los árboles. Simplemente es esta increíble cadencia que es la vida, en donde no hay dos partes separadas. La sangre fluyendo por el cuerpo es una misma vibración que las ramas de los árboles moviéndose con el viento. Todo es la vibración del sonido del universo. Y la vibración del sonido del universo es la nada. Si pones un comal arriba de una bocina y le pones sal, dependiendo de la música que toques, se van a hacer formas. Entonces todo es la vibración del sonido del universo. Las sensaciones en el cuerpo. Pueden ser sensaciones placenteras, orgásmicas o dolorosas, densas, de muerte, pero solo es la vibración del universo. Amor incondicional, el amado divino. Los pensamientos es la vibración del universo. Las historias, la idea de que hay alguien aquí en el cuerpo que algo le está pasando o que está viviendo su vida, es la vibración del universo. El grito de la persona tóxica que está enojada en el tráfico es la vibración del universo. No hay nada que no sea simplemente energía, amor, de la nada divina. Entonces podemos hablar de esto. No hay nada, no hay arriba, no hay abajo, no hay adentro, no hay afuera, no hay aquí, no hay allá. No hay bueno, no hay malo, no hay mejor, no hay peor, no hay opción. No hay nadie, amor. Es increíble. Solo es este amor incondicional, en donde no hay tiempo para que haya alguien sabiendo qué está diciendo. No hay tiempo para que haya alguien sabiendo qué dijo o de qué se trata esto. No hay tiempo para que haya alguien sabiendo qué va a decir. Simplemente es esto. Esto es todo lo que hay. Todos los momentos y todos los lugares es esto. Upa, upa, amor. Tesoro. ¿Qué dicen acá en YouTube, amor? Dice María Luisa, hola. Hola, María Luisa. Dice Laurita que se escucha perfecto. Dice, perdón, Mimi, hola, ¿me saludas? Hola, perdón, Mini. Dice Betty, hola. Todo es la hola, Betty. Todo simplemente es lo que está pasando, amor. No hay nada fuera de lo que está pasando.
Se puede hablar del yo, pero el yo nunca ha existido. Se puede hablar de las historias que hace el yo, de sus sufrimientos, sus enamoramientos, sus trabajos, sus dineros, su ayuda a los perritos, su ayuda a los niños, su servicio social. Pero nunca ha sucedido nada de eso, ¿no? El pequeño yo, se puede decir que el pequeño yo está buscando cómo darle sentido a su existencia. Pero como no existe, como solamente es un pensamiento comodín intentando acomodar todas las ideas de la mente de lo que está pasando, pues no encuentra el sentido. Entonces empieza a salvar perritos o mandar mensajes de perritos perdidos o hacer algún servicio comunitario para sentirse mejor. Pero el cuerpo no necesita ninguna ayuda de la mente, no necesita esa idea de voy a hacer pilates o voy a dejar de comer sopilotes. Ah, papá. Entonces, si hay alguna pregunta o si hay alguien que quiere compartir algo, es entendible. Los silencios también son maravillosos, es la mejor participación. Porque realmente, ¿qué se puede decir, amor? Solo hay esto. Este amor, esta inocencia, esta dulzura, esta maravilla de energía. Alguien me decía que cómo dice, que cómo se siente la liberación. Digo, si simplemente es nada, no hay nada, no hay nada, no hay ninguna historia, no hay ningún pensamiento que se quede pegado, ninguna historia, simplemente es nada. Y es maravilloso, ¿no? Es maravilloso, porque el cerebro humano anda arrastrando una continuidad que no existe, llena de historias y de cuadros y de memorias y de planes y de tristezas y de miedos y de deseos y simplemente es una arrastradera de otros momentos que no existieron, que no sucedieron, que no existen. Entonces es increíblemente hermoso, amor. Es lo que todos buscamos, es lo que todos añoramos. La disolución de la persona. ¡Amor! Ya me abandonó aquí la gorda, a ver. Entonces no hay persona, solo pensamientos que aparecen y cuerpos. A ver, amor, ¿por qué me abandona? Voy al baño, si necesitas saber. A ver. Dice Laura, entonces no hay personas, solo pensamientos que aparecen y creemos que es de uno. Sí, pero fíjate, amor, se puede hablar de que no hay personas, solo pensamientos que aparentemente alguien tiene. ¿Y cuál era la última parte? Solo pensamientos que aparecen y creemos que es de uno. Exacto, pero eso no es algo que realmente exista. Es como los pensamientos, ¿en dónde están? Los pensamientos, las historias. En realidad, todo aparece, pero nada está separado, todo solo está haciendo. Todo está solo está haciendo la vibración del universo. La cortina moviéndose con la brisa en la ventana, las sensaciones en el cuerpo, la parte que se quiere hacer consciente o que pretende hacerse consciente de esto.
es simplemente es el sonido del universo, no hay nada separado. Y todo esto, todas las apariencias están apareciendo en segundo plano. No es algo que le esté sucediendo a alguien, incluso la idea de que me está sucediendo a mí está en segundo plano, amor. Sí, increíblemente hermoso. Es la cosa más preciosa que puede haber. ¿Qué más, bebé? Dice Betty, sí, amores, el yo nunca se podrá dar cuenta de esta inmediatez. El yo quiere estar ahí para ver esta libertad incondicional y eso nunca va a ser. No, no, es imposible. Ese es precisamente el secreto abierto, amor, que no se puede saber que no hay nada separado. No se puede saber que todo es un solo siendo. Entonces, los pensamientos, todos, absolutamente todos, simplemente es una especulación del sonido del universo en la forma de un sofisticado cerebro que está tratando de saber qué es lo que está pasando. No tratando, concluye que yo estoy entrando al baño, yo tengo que poner a hacer ejercicio, tengo que tomar más agua. Está pretendiendo ayudar al cuerpo. Cree que esta actividad pensante se autogenera esta ilusoria idea y sensación de ser alguien dentro de un cuerpo. Y totalmente se puede hablar de esto, pero no es algo que suceda. Porque ¿dónde están esas historias, esos pensamientos? ¿Dónde está esa persona que ya decidió meterse un curso de pilates para ponerse bien? ¡Upa, upa, upa! O ya te vas a tomar más agua, ¿no? No, el cuerpo solito sabe. Pero el cuerpo no está separado de la brisa en la ventana. El mejor regalo para el cuerpo es que no se estén consolidando estas historias. Es el mejor regalo para el cuerpo. Pero pues el cuerpo simplemente es como el atardecer o el amanecer. Es una apariencia, son apariencias. Increíble, amor. Increíble. Solo es amor incondicional. Energía de la nada. Upa. Todo, las sensaciones son la vibración del universo, sin opción. Los pensamientos son la vibración del universo y no está separado de las sensaciones del cuerpo. La idea de estar observando todo esto es la vibración del universo. La vibración de la nada divina, el sonido del universo, el Om, todo. Y nunca nada ha sucedido el sonido del universo, nunca nada ha sucedido. Es infinitamente solamente por primera vez. Pero es nada. No hay nada para el yo. El yo simplemente es un cerebro, un cuerpo, mente, organismo soñando. Y se puede hablar de eso, pero no es algo que realmente suceda, porque es increíble, es como estar viendo una película. El cerebro humano está viendo películas y cree que es real su película. Pero cuando termina la función, como dice Valentino,
la pantalla está en blanco. Upa, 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 upa. ¿Qué dice, amor? Dice Guillermo. Hola, siempre estamos vivos. ¿Qué opinas de esto? Upa, upa. ¿Siempre estamos vivos? ¿Vivos? Siempre estamos vivos. Pero lo que pasa es que no hay nadie que esté vivo, amor. Solo es la vida. Y solo es esto. Solo es esto. No hay siempre, en realidad. Se podría decir que esto es infinitamente por primera vez. Entonces no existe. Si es por primera vez, no ha habido siempre. Por así decirlo, no es por ser pedante, ¿no? Simplemente esto es por primera vez. Y es vida. Como llamarle vitalidad o llamarle vibración del universo. Es Rafita, es Rafita. Ay, sí. Hola tesoros, Amores. feliz Acapulco, amores. Se fueron a Acapulco Ay, otra qué vez. padre. No nos llevaron. Los adoramos. ¿No? Dice Claudio que se oye bajo el volumen. ¿Se oye bajo el volumen? Upa. Tú me dices si le quito el microfonito. A ver, vamos a probar sin el micrófono. A ver ahí cómo se escucha. ¿Quién dijo? Dice Claudio. Claudio, ¿ahí cómo se escucha mejor o...? ¿Es que no se prende esto, bro? No, esto es antiguo. Antiguo. No es así. ¿Se escucha bien? ¿Se escucha todavía? ¿Ahora sí? Ya, que se escucha muy bien. Dice Ah. Claudio que ahora sí. Ah, perfecto. Porque a veces se escucha el... Ah, esta es una pregunta. A ver, espera. Dice Laura, ¿por qué hay veces que se escucha el om, supongo? Ujú. ¿Lo hace la mente? No, haz de cuenta, la nada es, todo lo que hay es la nada. Todo emerge de la nada, del vacío. La nada genera un vacío en donde se produce un sonido, el que llaman los hindúes el Om. Este sonido no es más que el vacío que genera la nada, pero vibra, y al vibrar se aparecen los electrones, las partículas atómicas. Y en esta vibración aparecen las formas, las moléculas, las apariencias de la vibración del universo. Y estas apariencias son atómicas, son partículas atómicas. H2O es el agua. Este es el planeta agua. Es una combinación de átomos muy liviana. H2O, dos partículas de hidrógeno por una de oxígeno. Ya, simplemente, el agua. El uranio, por el que se están peleando todos ahí en el Medio Oriente, supuestamente, como dice la historia que no es real, simplemente es una historia que está ahorita en esta psique humana. El uranio tiene tal concentración de partículas atómicas que es donde hacen las bombas atómicas. Están muy concentrados. Entonces, el sofisticado cerebro humano es una apariencia de la vibración del universo que tiene la capacidad, una apariencia que tiene la capacidad de hacerse consciente de sí misma, aparentemente. Y en ese hacerse consciente de sí misma, empieza a haber una conclusión de lo que está pasando. Y esa sería la mente, la parte que está concluyendo lo que está pasando. Pero no deja de ser la nada divina, nada deja de ser la vibración del universo, el uranio o el agua.
Dice Rosario, que no hay nadie en casa es maravilloso, pero súper difícil de asimilar. Saludos desde Costa Rica. Sí, pero no es súper difícil, amor. Es imposible. Ah. Es imposible. Es imposible, amor. Ese es el secreto abierto, que es imposible que el cerebro humano en su historia de él mismo se haga consciente de que no hay nadie. Es imposible, porque ¿quién se haría consciente? ¿Quién se daría cuenta? Por eso precisamente los pensamientos no paran, porque es un intento, es un continuo intento del sofisticado cerebro humano, que no es más que una apariencia de la vibración del universo. Está buscando en su sofisticación, está buscando ser, pero todo ya está siendo. Entonces no puede encontrar cómo ser, porque todo ya está siendo. Incluso su obtusa idea de pretender saber lo que está pasando en un intento de serlo, está siendo, como la cortina y el viento, como la lluvia. Es energía que nunca se desacompleta, que no necesita completarse o mejorarse, pero que se puede transformar en apariencias, pero todas ellas en segundo plano, sin que realmente haya nada real. Nada importa, nada es real. No importa si se hace esto, si se hace aquello, si no se hizo, si... No importa, simplemente no. Lo único es que esto ya está completo. Esto ya es el milagro divino, amor. Esto es lo añorado. Pero no hay nadie, no es necesario un niño que está jugando a la pelota en el jardín. No es necesario que él esté ahí. Solo está la pelota y el jardín. Y esta increíble alegría de patear la pelota. Pero él no está ahí, no hay nadie ahí. Es igual esto, la liberación es esta increíble vitalidad, amor. Pero no hay nadie aquí. No hay nadie aquí hablándole con alguna agenda personal de ayudar a alguien o de juzgar a alguien o completar a alguien o aconsejar o que haya alguna práctica de cómo dejar de pensar o todas esas locuras que simplemente siguen alimentando la cárcel de la idea de que hay alguien que puede dejar de pensar. ¡Upa, upa! Dice Ivana, hola. Hola, Ivana. Dice Gabriela Contreras, buen día, hermosos. Hola, Gaby. ¿Le hago así o qué? No, aquí creo, ¿no? Ya. Allá. Ok. Sí se puede, es que no se puede hablar de esto, amor. No se puede. Pero increíblemente, la energía, esta energía que es la vibración del universo, al no saber qué está diciendo, qué se dijo, qué va a decir, increíblemente se expresa una aparente descripción del yo y sus apegos y sus historias. Pero esos apegos, esas historias y ese yo nunca han existido. Solo es un sueño que se genera en el cerebro humano. Un sueño de apego, de historias y de... El cerebro está buscando darle sentido a esta apariencia. Pero no tiene sentido, no hay propósito, no hay ningún significado o razón alguna para que aparezca esto, simplemente es amor incondicional. ¿Y lo demás sucede o no? Upa. Aquí. Dice Juanito, y si es imposible, entonces solo podemos quedarnos aquí sentados resonando con esto.
Pero pues eso sucedería, amor. Porque ¿quién se quedaría sentado? ¿Quién dejaría de hacer historias? ¿Quién podría absorber esto? No es posible. No es posible que nada suceda desde alguna voluntad individual, amor. La idea de quedarse sentado es una idea, es un pensamiento, una conclusión. Pero eso sucede antes de que el mismo pequeño yo se dé cuenta. Aparece en el cerebro antes de que el yo se dé cuenta. Y el único problema de quedarse sentado es que todavía hay alguien ahí sentado. Porque esa es una ilusión, problema para la ilusoria idea de que hay alguien. El cuerpo no necesita que nadie esté sentado adentro de él. Lo que enferma al cuerpo es la idea de esta inteligencia artificial de la mente humana que está queriendo ayudar al cuerpo. Y lo llena de vitaminas y de ejercicios y de medidas de agua y comida orgánica. Pero no se da cuenta que el problema es esta idea de que hay alguien ahí. Que no es un problema, simplemente es la vibración del universo y que realmente se puede hablar de ello, pero en realidad no es algo que realmente suceda. No existe ni la historia, ni el yo. ¿Dónde están? Solamente se está reciclando el sueño de ser alguien debido a la contracción que se autogeneran los pensamientos. La controversia es lo que hace que se genere toda esta ilusión de la psique humana, la controversia. Por eso Trump le mueve el tapete a todo el mundo, literalmente, porque vive generando controversia. La fuente de toda controversia es la idea de ser alguien. Que algo se desacompleta, supuestamente. La simple idea de ser alguien ya es la controversia, la célula madre de todas las controversias. Pero no es algo que realmente suceda. Y esta ilusión de que suceda eso es la vibración del universo. Nada puede no ser el todo siendo todo. Cualquier movimiento, cualquier sensación, cualquier pensamiento, cualquier idea, es la vibración del universo. Y no está separado de cualquier sonido en la calle o de... Todo es una sola sopa, ¿no? Puede ser que la sopa aparentemente hay una intensificación en la vibración aparentemente por tantos pequeños yos activando el campo cuántico pero pues eso ya es otra historia. Sí, se sienten las energías, pero no deja de ser la vibración del universo, no se desacompleta ni se acompleta. Nunca nadie ha nacido, nunca nadie morirá. Todas son las historias que se cuenta la nostálgica e infaliblemente e incompletamente humana. Y luego el yo quiere saberlo, ¿no? Y escucha esto y dice, wow, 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 aquí hay algo, aquí hay algo. Pero sigue porque las neuronas ya están encarreradas y se sigue alimentando las relaciones falsas, y se sigue alimentando
con otros cerebros que están igualmente soñando, y luego quiere dejar de hacer eso, ya no quiere relacionarse con los tóxicos o con los... Pero sigue todo simplemente siendo la vibración del universo, y la vibración del universo es nada. No es posible que la nada desaparezca. No es necesario. Dice Lagartija, ¿por qué hay que negar lo que no existe? ¿Por qué hay que negar? Fíjate que está interesante eso, amor, pero lo único que resalta ahí en ese comentario es el por qué. Simplemente en la realidad natural no existen ese tipo de lenguaje conceptual al respecto de por qué, cómo, cuándo, quién, cómo, para qué, dónde, porque simplemente nada más es lo que está sucediendo. Es como aquí no se sabe qué se va a decir, no se sabe qué se está diciendo, no se sabe qué se dijo, no es necesario. Precisamente el canto es la energía. El mensaje es la energía de donde vienen las palabras. La energía no está obsesionada con las palabras. Las palabras están en segundo plano, amor. Todo está en segundo plano. No se puede hablar de esto. Increíblemente parecería que se está hablando de esto. Pero nunca se ha dicho nada. Cualquiera de mañanera se puede ver que simplemente es esto. Y sí se dicen cosas aparentemente, pero no importan, las palabras no importan. El mensaje es la energía. Y la energía no es de Dharmesh, no es de Agama, no es de nadie, amor. La energía es la vibración del universo, brillando divinamente libre y completa, por primera vez siendo la vida entera. Parecería que este es otro momento, ¿no? Pero es exactamente la misma energía. No hay momentos, no hay otros momentos, no hay otros lugares. Dice Betty, el tobillo se torció y el yo dice, hubiera esto o hubiera el otro. El yo queriendo interpretar lo que ya sucedió y solo es lo que está pasando. Exacto. Y la parte que se da cuenta también es la vibración del universo. No es alguien que se dio cuenta de esto. Y no sucedió, nada más es lo que está pasando. Y lo que está pasando, esto no está pasando. Esto es lo que está pasando, pero esto no está pasando. ¿Dónde quedó el desayuno de la mañana? ¿Dónde quedó anoche cuando supuestamente te estabas yendo a dormir? ¿Dónde quedó? Es como los sueños, cuando se despierta en la mañana. ¿Los sueños dónde quedaron? ¿Dónde quedó esas personas del sueño? Esa historia no resuelta, ¿no? Siempre es eso. El sueño. Opa. Ahora sí nos echamos la mañanera más larguita, ¿verdad? Nunca se va a quietar esa inquietud que tiene el pequeño yo. Porque el pequeño yo solamente es una historia llena de historias. Y se puede hablar de esto, pero esas historias no existen, nunca sucedieron. Solo se está volviendo a proyectar una misma película. Pero cuando se acaba la función, la pantalla está en blanco. Nunca sucedió esa película. Y eso le da terror al pequeño yo porque está buscando darle sentido a su película.
la está editando. Cuando el pequeño yo, cuando muera el cuerpo, nunca, jamás se va a dar cuenta de que existió. Así es. No existió. Y cuando alguien aparentemente se muere, los pequeños yos que siguen viendo películas concluyen que está volando alto o que yo lo voy a recordar aquí todos los días. Como si eso fuera a extender alguna ilusión de que alguien existe. Pero le gusta mucho, al pequeño yo le gusta mucho. Es como el perro que está mordiendo el hueso seco del desierto. Es de esos huesos blancos, porosos, que ya no tienen nada. Pero el perro lo está mordiendo y lo está royendo y royendo y royendo. Y llegan y le dicen, no, pues es que ese ya no tiene nada ese hueso. Y dice, ¿cómo que no? Vas a ver, vas a ver. Y le empiezan a sangrar sus propias encías. Y voltea a ver a los otros y les dice, ¿cómo no? ¿No que no había? Ah, pues sí, no, es un poco, parecería un poco cruel, pero no, porque no hay nadie, amor. La familia esa que existió, supuestamente que fue una gran familia, los Rivadeneira Posadas de no sé dónde. ¿Dónde están, amor? Que llegaron de Europa y que tenían una finca. Como estaba viendo una serie de Disney de los Kennedy, ¿no? Y sale una escena donde se muere esta Jackie Kennedy. Todo en sábanas de seda, en el cuarto más precioso, con todo el lujo, ¿no? Qué ridículo, amor. O sea, como, ay, qué padre morir así, ¿no? Con todo de lujo. Entonces... Sí. Como Osho, cuando se murió Osho, les dijo, pues ahora sí ya me voy a morir, dice, y cuando ya me muera, saquen mi cuerpo a que lo vean todos los discípulos. Y ya que se iba a morir, abrió los... Pero no se olviden de ponerme la gorra y los calcetines. Eso dijo. No vayan a ver que traigo hongo. Traigo hongo en las uñas. Es que no se puede, no es posible. A través del funcionamiento que genera la ilusión de ser alguien, ese funcionamiento, esa logística, ese razonamiento en donde aparece la idea de ser alguien, ese razonamiento nunca jamás va a poder razonar el milagro de la vida, siendo este momento divinamente libre y completo, sin partes separadas, sin un centro, brillando infinitamente por primera vez. Este momento siendo la vida entera, siendo todo lo que hay, siendo todo y nada simultáneamente. ¡Upa, upa! Es una locura, upa, upa. Dice sí. Jesús Antonio. ¿Quién? Jesús Antonio. Jesús Antonio, sí. Es una divina locura, amor. Y ni siquiera eso, papi. Esto es nada. Así le preguntaron a Mukti, uno de nuestros amores preciosos, que literalmente se cayó todo porque realmente se cayó simplemente la idea de que algo es real o algo está pasando. Y muerta de la risa nos dice, es que es increíble, siempre se trató de nada. Exacto, de nada, amor. Toda la locura sigue, pero
pero realmente se puede hablar de la locura que sigue, pero realmente no existe. Nonsense. Entonces, ¿sí es Camargo? Dice. Sí, incluso la vibración puede ser lo que sea, amor. Una persona tóxica gritando ahí en un semáforo simplemente es la vibración del universo. No es alguien real ahí. Pero pues se atrae a otro igual que ya se bajan y se dan ahí de golpes, la violencia simplemente es que la no separación es una idea violenta, amor. Es una idea de que hay alguien, un sujeto rodeado de objetos, rodeado de otros. Y llega un momento que es tan incómodo ser alguien entre otros alguienes que el mismo pequeño George Jack odia a los demás porque le recuerdan su ridícula inexistencia. ¡Upa! Por eso las guerras y todo eso. Amores, ¿habrá algo más que se quiera ver o preguntar? ¿O compartir? Sí, ya nos vamos a breaki. Está increíble, amor. ¿Cómo? Ese es el punto, el secreto abierto, que no es posible saber nada. No, simplemente no es posible. No se trata de saber algo, o de verlo, o de vivirlo, o experimentarlo. De tener un monólogo. O serlo. ¿Qué dice? Dice Alondra, hola. Hola, Alondra. Y si no es posible darse cuenta de que todo es uno, el único aparente problema es toda esa actividad pensante que está pretendiendo saber que estás entrando a la cocina. Nada de malo en ello, es lo que hace el cerebro humano. La vibración del universo es lo que hace a través del sofisticado cerebro humano. Pensamientos, pero no tienen ninguna realidad, no importan, están en segundo plano. Y algunos pueden ser hasta entretenidos o pueden ser prácticos. ¿Dónde estacionaste el coche, no? Ah, pues el coche está ahí de esta esquina y esta esquina. Pero ¿qué importa? Nada es real, nada importa, todo está en segundo plano. No hay nadie que pueda dejar de pensar, no hay nadie que esté pensando, no hay nadie que pueda hacer algo al respecto de los pensamientos. Simplemente es el juego humano, amor. El juego humano. Que no, nada, ninguna otra apariencia, ninguna montaña, ningún árbol, ninguna gacela, ninguna ave sabe nada acerca de Dubái o el Océano Pacífico. Ninguna ballena sabe nada acerca del Océano Pacífico. ¡Upa! Pero esas puras voces que están supuestamente en la cabeza, que están continuamente machacando esta pretenciosa idea de ser alguien que sabe mejor que cómo cuidar el cuerpo, o alguien que sabe mejor cómo hacerle para sentirse mejor,
Increíble. Y todo simplemente es la misma vibración del universo. Nada mejor, nada peor, no hay bueno, no hay malo. Besitos, amores.